Абайты Васо чи у, уый ирон адӕймагӕн ӕмбарын кӕнын нӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ алчидӕр хорз зоны. Васо у нӕ цытджын лӕг, диссаджы куыст бакодта ирон адӕмӕн, стӕй алы ирон адӕймагӕн дӕр у фӕзминаг. 100 азы фӕцарди, 100 азы фӕкуыста зонадо, зонады мидӕг. Васо уыди стыр ахуыргонд нӕ, фӕлӕ стыр ирон лӕг. Йе гъдау дӕр уӕлдай та йе взаджы. Васо ахӕм адӕймаг уыди ӕмӕ ахӕм стыр фӕд ныууагъта, ӕмӕ мах хъуамӕ йӕ кой фылдӕр хъуамӕ кӕнӕм, фылдӕр хъуамӕ уаид ахӕм алыгъуызон зонадон мадзӕлттӕ, цӕмӕй йӕ ном ноджы тыхджын ӕмӕ ныффидардӕр уа. Васойы куыстытӕ, Жорж Дюмезилы куыстытӕ, Миллеры куыстытӕ махӕн абон сты мӕнӕ уынгты хӕст куы вӕййы дӕ разӕй стыр баррикада куыд сӕвӕры, афтӕмӕй. Уыдон нӕ хъахъхъӕнынц. Я занимался своим любимым делом без всяких претензий на какие-либо почести или признания. Это была моя любимая жизнь. И хвалить меня за эту работу или чествовать, это все равно, что чествовать птицу за то, что она летает. Ӕвзаг ахуырад афтӕ скодта, ӕмӕ дзы алцыдӕр ис базонӕн. Ерня дзырдуат чи у, нӕ, историко-этимологический словарь, уымӕн, зӕгъгӕ, алы ныхасӕн дӕр къам сараз, саразӕн ис ныхӕстӕ. Уӕд уай ӕцӕгӕйдӕр ирон адӕмы энциклопедийы. Васо куы фӕзиан, уый фӕстӕ университет йӕхимӕ райста инициативӕ ӕмӕ ауагъта афтӕ первые Абаевские чтения. Куыддӕр дзӕбӕхӕй дзыхӕй райстон доклади бындӕрӕй. Фӕлӕ дӕ фӕстӕмӕ дӕ комкоммӕ зӕгъгӕ, куыддӕр нӕ разындысты ацы дыккаг, ӕртыккаг, цыппӕрӕм Абаевский чтение честь, уыдон тыхджын нӕ разындысты адӕмы хсӕн, ӕхсӕнадмӕ. Мӕ ерӕмӕн абон кӕй уадзӕм, иу бынтон ӕндӕргъуызон у. Пятый международные Абаевские чтения. Ацы конференцийӕн ис стыр ахадындзинад, уымӕн ӕмӕ ирон ӕвзаг ӕрмӕст гыццыл ирон адӕмы ӕвзаг нӕу, уый у тынг цымыдисаг фӕзынд дунейы ӕвзӕгты картӕмӕ куы ркӕсӕм, уӕд уый у тынг цымыдисаг фӕзынд. Уый у индоирайнаг ӕвзӕгты бынтӕ чи бахъахъхъӕдта, абоны онг йӕ индоирайнаг ӕрдз чи нӕ аивта, йӕ сӕйраг миниуджытӕй зӕгъын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм ӕвзаг. Осетины относятся к иранской ветви индоевропейской семьи. Значит, наши все вот эти славянские языки, германские, романские, французские, все они наши родственники, но более отдаленные. А более близкие нам это иранские языки, вот персидские, и особенно древнеперсидские, авестийские, есть такой памятник Авеста. Вот это иранский памятник, он тоже очень близок к осетинскому. Вернее, осетинский близок к нему. Вот мы, значит, входим в иранскую группу индоевропейской семьи языков, вот так можно сказать. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы конференцийы, стӕй мын ацы докладтӕ чи сты, уыдон ног ӕвӕрӕн бахӕсдзысты Абайты Васо ӕмӕ ӕвзагзонынады дарддӕр иртасыны хъуыддаджы. Тынг ахсджиаг хъуыддаг у, стыр нысаниуӕгӕн ис ӕмӕ йын уыдзӕнис хорз фӕстиуджытӕ. Зӕгъын хъӕуы, ма фыццаг цыппар хатты Абайты Васойы номыл ӕркастытӕ арӕзта университет йӕхӕдӕг. Ныр та йын ис дыууӕ аразӕджы университетӕй уӕлдай ма Цӕгат Ирыстоны наукон-иртасӕн институт. Ӕмӕ уый у раст, уымӕн ӕмӕ институт хӕссы Абайты Васойы ном. Фыццаг конференци арӕзт ӕрцыдис уӕды ректор Мӕхӕмӕтты Ахуырбеджы хъӕппӕрисӕй. Уӕд Васо йӕн саккаг кодтой йӕ удгасӕй университеты кадджын профессоры ном. Ӕмӕ йодӕй фӕстӕмӕ ныр 20 азы бӕрц каст цӕуынц йӕ уыцы конференцитӕ, Абайты Васойы бакастытӕ, зонадон бакастытӕ. Абайты Васойы гӕнӕн исхонӕм куыд ирон зӕххон зӕд. Одно дело это происхождение языка. А другое дело его дальнейшая история. По происхождению мы, значит, вот родственные вот этим другим индоевропейским языкам. Славянским, германским, иранским, особенно иранским. Но в дальнейшем своей жизни язык соприкасается, народ, вернее, не язык, а народ соприкасается с другими народами. И происходит взаимодействие. Вот в осетинском много слов, даже финского происхождения слова, угрофинского, хотя финны сейчас живут очень далеко, но когда-то, очевидно, мы соседили. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Васо фыццаджыдӕр махӕн зынаргъ у куыд ирон ӕвзаджы иртасӕг. Ӕмӕ йын йӕ куысты куы райсӕм, зӕгъӕм, ирон ӕвзаг ӕмӕ фольклор, зӕгъӕм, йӕ историон-этимологон дзырдуаты фондз томы, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы фондз томы дзырдуат махӕн сты тынг ахсджиаг, ӕмӕ уыцы чингуытӕй пайда кӕнынц чидӕриддӕр ӕвзагмӕ бар дары йодон се ппӕт дӕр. Уазӕтӕ дӕр нӕм бирӕ-бирӕ алы рӕтты ӕрцыдис иуылдӕр. Абхазийӕ, Цӕгат Кавказы республикӕтӕ, суанг ма Украи, это Узбекистанӕй, Мӕскуы, Петербургӕй ӕмӕ нӕ конференцийӕн чи у, уымӕн радта стыр бӕрзонддзинадмӕ йӕ ахадындзинад у ноджы тыхджындӕр. Конференцийыл уыдис тынг цымыдисон докладтӕ, стыр ахуыртӕ ӕрӕмбырд сты ӕмӕ уынаффӕ кӕнынц ирон ӕвзагыл йӕ дарддӕры рӕзты фӕндагыл ӕмӕ мӕ ныфс ис, стыр ӕмӕ хорз фӕстиуджытӕ йын кӕй уыдзӕнис ацы конференцийӕн, уый. Ацы конференцийӕ бирӕ адӕм ссыдис, цыппар фондз секцийӕ кусы, йын райдауыдзӕн кусынмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ хорз хъуыдытӕ зӕгъдзысты нӕ уазджытӕ дӕр, нӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ алыгъуызон ахъаз кӕндзӕни, цӕмӕй ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ, ирон этнографи, Нарты кадджыты зонадон куыстытӕ чи уыдон схизын кӕной ног бӕрзӕндтӕм. Мах ныртӕккӕ дунейы Цӕгат Кавказы, Фӕскавказы, ӕппӕт иннӕ регионты фӕсарӕнты цы ахуыргӕндтӕ цӕрынц ӕмӕ кусынц, уыдон хъӕуы кӕрӕдзи хуыздӕр зонын ӕмӕ кӕрӕдзи хуыздӕр ӕмбарын. Уый ӕрмӕст наукӕйы размӕ цӕуыны мадзал нӕу, фӕлӕ ма уый у адӕмты хсӕн хӕлардзинады бастдзинӕдтӕ аразыны мадзал дӕр. Работаю не по принуждению, а потому что я люблю эту работу. А если человек делает что-то с удовольствием, то странно его чествовать за это. Это все равно, что птицу чествовать за то, что она летает, или рыбу за то, что она плавает.